Nyob zoo na, ntawm no peb tuaj thaij ib txoj nees rau ib tug tij laug na. Peb ua txoj nees li neeg muaj nyiaj yom. Nej pab, nej mam li mus saib nyob rau hauv YouTube yom, kuv tsis tau nug tias nws tus YouTube lub npe, nws tshooj YouTube lub npe hu li cas kuv mam li nug rau nej na. Hnub no peb tuaj ua no yog Paj Dib thiab Daus, ob tug phab ej thiab tus nab ej no tuaj ua no zoo nkauj zoo nraug tshaj plaws. Kuv mam li coj nej mus saib nkawd yom. Kuv los kuv kuj tuaj ua nyob rau hauv thiab. Kuv tuaj ua ib tug phab ej thib ob thiab, nws muaj ib tug nab ej thib ob thiab yom. Kuv tuaj ua ib tug phab ej thib ob nyob rau hauv. Saib na, ntawm no tab tom ua npej li tsav tsheb nrau tus nab ej ntog rau hauv na. Ces tus phab ej tab tom tawm tsav tsheb mus, tawm mus saib tus nab ej hais tias tsheb nrau tus nab ej lawm. Tab tom tawm mus lawm, muab tsa kiag tus nab ej sawv na, ces coj tus nab ej mus rau sab tim ntug kev lawm. Tus phab ej tsav tsheb los nrau no ua li ntawd na, tab tom coj mus rau tim ntug kev, tus nab ej mob mob ko taw, mob ko taw heev os. Ho tom sib tham txog tias ua cas ho los hla kev ho nrau raug no, nug hais tias puas mob yom. Yog hais tias mob ces yuav xuas tsheb thauj mus, tab sis mas tus nab ej tsis kam, tus nab ej tseem txaj muag rau tus phab ej na. Saib na, tus phab ej tawm kiag los saib tus nab ej lawm. Tus muaj koob yog tus tuav lub koob tom no. Tab tom los tsheb nrau ces tus phab ej tawm los muab saib, coj los rub sawv ntsug no, coj los rub sawv no, rub sawv tab tom coj mus rau tim sab ntug lawm. Tab tom los rau tim ntug no, tab sis mas cas lom zem na, lom zem kawg nkaus li. Tab tom xav tswv yim tias yuav ua li cas, yuav ua li cas thiaj li ua tau zoo. Tab tom xav tias, hais tias ua qhov kom zoo tshaj plaws xwb no, qhov no neeg tsis coob coob heev li, xav tias yuav kom zoo zoo xwb na. Nej saib mus, tab tom xav tswv yim na. Tus muaj koob tab tom tuav lub koob tab tom yuav thaij na, nej saib pem no, tab tom thaij kiag tus nab ej los dhau plaws no lawm. Ces tseem thaij tus phab ej yuav tsav lub tsheb los mus na. Tus phab ej tab tom yuav mus tsav tsheb no na. Tab tom mus tsav lub tsheb pem no. Phab ej mus tsav lub tsheb pem no los mus ces los mus rau ntawm teb no mus rau ntawm ntawd. Lub tsheb yog lub xis xis nyas sab daj daj no, lub tsheb dub no. Lub tsheb yuav los mus lawm na, npog siab. Peb lub nram no yuav tawm saib na, npog siab saib nws ua tau zoo tshaj plaws li. Tab tom tawm los ntxim nws kuj yuav zoo saib tshaj plaws.